Yes, bakunzi ba Project Z, ni byinshi mwiboneye, ni kuri ni match aha ni 1-0, penalty Famba bahejeje kuyitera, wanashaka yanavuyemwo. So ubu nyene aho turi ndi kumwe n'umuririmbyi, nawe si uwundi ni Frank, benshi baramuzi ku ndirimbo nka Mukundiki. Ndakuramukije, Frank. Mahoro, mahoro. Wiyumva gute muri ko murapambana n'abapolisi ngaho? Ni bon, ni match amicale, nta qualification, nta ikindi, bintu vyo kuryoherwa. None wewe kuri hanze, none what's up? Je naravunitse nkiri muto. Nafise, wabibonye, nafise cicatrice ngahanye. Sinshobora gukina umupira ngo niruke cane, nabi ngira sport isanzwe yindi, ariko Canke n'abagabo b'abandi bagufatiye ku mugore kumengo maskendo, Frank ni hatari. Ivyerekeye ivyo. Yes, bakunzi ba PZ, urumva ati tuvuge ivyerekeye football, kari gusa agaciyemwo, ariko sorry sana. So none kuri wewe inkino zikubwira iki? Inkino mwene izi inkino? Vyiza cane, vyiza, birahuza abantu, biratuma abantu bakundana, biratuma abantu ntaje nahuye n'abantu naheruka kubona haciye imyaka 3 twahuye, biraryoshe, birahuza abantu. Birahuza abantu, mu ncamake biratuma haba urukundo hagati y'abakora umwuga umwe. N'abadakora umwuga umwe, badasangiye umwuga, bahuye bagakina biratuma baba abagenzi. Ndazi nko ngaha baca bakundana cane, n'abantu baje kurorera barabona ko biryoshe. Ego, ibintu nk'ibi byateguwe ku kivugo kivuga ati ngo ni umuziki n'iterambere ry'igihugu. Kuri wewe uvuze ati umuziki n'iterambere ry'igihugu, cyo utahura iki? Ntahura yuko umuziki utuma abantu bose, umuntu wese icyo akora yiyumvamo yuko uwundi muntu akora umuziki ari umukozi nawe, ko atari ibintu vyo gufyina, n'umunyamuziki n'iterambere. Ego. Urabona hari amategeko aheruka gusohoka, mbose amategeko aheruka gusohoka n'amategeko yari asanzwe ahari, ibintu vya droit d'auteur et droit des voisins, aho bavuga yuko abapolisi nibo bajejwe gufata bajya bariko barapirata. Kuri wewe muri uno mukino wowe uba wayihaye iyihe sanze? Uba wayisanze yuko, kuko mu kiganiro nagiranye n'uvugira igipolisi yavuze ko nta muririmbyi n'umwe arigera yitura inzego z'igipolisi ngo je nasanze indirimbo ahantu runaka ziriko ziravuzwa ntabizi. Mbeho ndakubaza, indirimbo zawe zoba zikingiye? Kuko hari ikigo OBDA hajya kije gukingira, ko n'ubundi ntiwagenda gufata umuntu ngo ariko kuvuga izi ndirimbo atanga urupapuro rwemeza ko iyo ndirimbo ari rwawe. Ese iyo bari Ubajije ikibazo ciza cane. Iyo bari intango yabyo kumwumvikana n'abapolisi canke se kwa ko? Iyo ni match amicale, mugabo ivyo navyo birimwo. Sinzi ko mufise projet y'iyi match. Umbaje ikibazo ciza. Je imiziki yanje irakingiwe, irakingiwe, ndafise n'abantu babihagarikiye, sinaje ndabijeje. Umbaje umuziki wanje ubu ntawo noguha ko sije ndawufise. Urumva, hama iyi match abapolisi ni fair play, fair play. Abapolisi bazobishiramo inguvu. Kubera iki? Nibo bazotuma dutera imbere. Urabibona bagiye barabuza abantu baza barazibira ko ibintu vyononekara, bizotera imbere cane, abantu bazotinya. Ejo hirya ejo bazombona J Frank banyubahe. Kubera iki? Umuziki wanje ntushobora kuwusanga ahantu hariho hose. Majambo make nivyo. Umajambo make urumva mutangwi muhereye mu bucuti. Mu bucuti, hama mu bikorwa. Hama mu bikorwa. Ndibaza ntacyo bigutwaye ko utari mu kibuga, ni fair play. Nakweretse igituma nandi mba ndi ndani. Kuri wowe mu bisanzwe ati ni urukundo, kuko wewe uko ubona namba ari nimero tuba nimero 10, ubona yuko ari nka Frank ari mu kibuga. N'umugenzi wanje na réception tuzakuba turi kumwe Tuba bose. muri kumwe. Merci sana, Frank, poa poa.